Fiafia lava e maua lenei avanoa e faafeiloai ma faatalofa atu i le fetalaiga ia Motuopuaa Henry, ia po o lau Afioga foi Seve, i lenei vaega o le aso ua tatou mafuta ai foi mo lenei avanoa tatou talatalanoa ai foi ma fesilisili atu i lau tapenaga i le tatou palota tele aemaise o oe o se tasi o sui foi o lea o le a tau vaavaa tutoatasi. Ia, aumai sou finagalo, aua o le fesili lava lea e masani lava e muamua, aisea ua e fia alu ai i le palota? Aisea ua e fia faipule ai? Ia, faafetai. Ia, faatalofa atu Palauli, ia, aemaise foi le tuafafine ia Maina, ia, mo lenei foi avanoa ma lenei laolao ua tatou feiloai ai, ia, ona o tulaga masani ia, ia faamanino foi nisi o vaega o lo o faapena ona le mautonu ai foi mafaufau o le atunuu i ia matou ia Laututoatasi. Ia, e muamua lava, ia, e faatulou foi i paia o Samoa, e le toe afea se faamatalaga. Mamalu lava ia ua maea ona taoto, tosi lauti ma tuulaupua e tulatoa foi ma le aufueloloa o le atunuu. Faatalofa atu foi i si o matou foi itumalo, Vaisigano Nu.2, aemaise foi si o matou nuu. Ia, mamalu lava foi o Sataua, le paia o Aiga ma Sataua, Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Papa, Aiga Sa Tafaifa. Ia, le mamalu foi o Aiga o Mavaega, le gafasa o Salevalasi, ia, e tausi i le lauga a le Aluga ma le Falefa o Taua. Ia, le paia foi ia Afio Luapitofanua ma Ufagalilo, afio foi Tagaloa le alii o le nuu, ia, afio foi le Maopu ua alaalatai foi Utuutu ma Faitau, tainane foi Maninoa ma Aumua ma le nofo ituaiga ia Fagasa. O mamalu lava na amata mai Paepae e oo i se i paia Falevao, ia, aemaise foi Maota, ia matua le tuu i Faupapa o le malae o le nuu. Ia, malo le soifua manuia, ia, lenei foi aso, ia, e tusa ai ma le faafesili Palauli. Ia, o le, e talitonu e, e tele lava ni lagona, tele foi ni mafuaaga ua ala ai ona ou filifili ou te tutoatasi. Ia, a o le mafuaaga sili ona taua, ia, masalo e le o po malae i le tulaga ua i ai le atunuu i lenei vaitau, ona o le tulaga o le polokiki. E vaai ma le alofa, vaai ma le alofa, ia, e tagi foi le fatu i isi taimi i le tagatagai atu i tupu ma ee o le atunuu ua faapena ona fetosoa'i faapautololoi, ia ua tele foi ona oia le va tapuia ma aafia foi nai taitai foi o lo o tulai mai i Vaega Faaupufai, ia aemaise foi ia sui usufono o lo o faapena ona tulai mai i avea i latou ma sui sui foi o le Maota, ia mai o latou itumalo. Ia, sa nofonofo lava Palauli ma fesili foi, aumai le uta ma le tofa ia a nai lauao sinasina foi o le matou aiga ma le nuu. Ia, o le o le fautuaga la lea na aumai mua, a ua talafeuga foi ma le ma le tulaga sa ou manao ai. Ia, ou te tutoatasi leaga e masalo e silafia e lau Afioga Palauli o oe o le tagata tausiaiga, e malamalama le tagata tausiaiga i lau tala lea. O tatou e naunau i le filemu o aiga. O le taimi nei talu mai le palota i le 2021, ia ua oo mai foi la i le taimi ina ua i ai ia nisi foi o fatia ua tulai mai i le Malo o lo o tauaveina ia le fua aua foi le tausiga o le atunuu. Ia, pe sa tulai mai le le mautonu i nisi foi o tagata ma fevavaai ai foi ia aiga. Ae pei o le naunautaiga lena, ia maua le filemu ma le va nonofo e le gata i totonu o aiga, ia aemaise foi totonu o le nuu. Ia, o le agaga, o le agaga atoatoa lena Palauli. Ia, e i ai foi ma isi vaega, ona e tofusia lava le le sui tauva, aemaise foi so o se tagata e alu i totonu o lenei faagatama, ia, e tofusia uma lava ma anavatau, ia, e tofusia foi ma o latou talitonuga i le mea e lelei mo lona itumalo, ia, pe lelei foi mo le lauaitele o Samoa. Ia, pei o se tali atu lena ma le agaga faaaloalo. Tapenaga a sui tauva i le tatou faiga palota o lo o loma nei, ia, e fenaunaua'i, eseese uma lava. Ia, ma e tasi lava le auga, o le fia auauna i le itumalo, fai ni galuega lelei, fesoasoani i le mativa, faaitiitia le tau o le soifuaga, fesoasoani i tulaga i aoga, o ma'i ma gasegase i le itu o le soifua maloloina. Ou te iloa foi lau tapenaga e tagatasi lava, ae ou te iloa e i ai se tulaga e eseese ai. Ae aumai lou finagalo. Ia, faafetai. Ia, e saolele le saunoaga. O. O anavatau ia e aumai e le tele o pati ia po o Vaega Faaupufai, e ese le manaia. Ou te lagolagoina uma anavatau ona o le tulaga i le tatou tagatagai ma le tatou silasila foi, silasila mamao e manuia uma ai lava le lauaitele o le atunuu. E pei o le tasi lena vaega lelei o le mea lea ua i ai nei polokiki, lea ua tatou molimauina nei le tele o anavatau lea ua aumai. Ia, e ua i ai foi fesili, po o fea na i ai nei tupe i la taimi ma la tausaga tele ua tuanai. A o le isi foi la fesili, pe sustainable pe mafai ona faaauau pea le pe ono aafia ai le tamaoaiga o Samoa, ia aemaise foi la nisi o vaega taua e tatau ona ave le faamuamua. Ae o anavatau Palauli matua 100% e lelei mo le lauaitele o le atunuu. Ae e, o matou ia o Tutoatasi, pei foi la o tautala au ia mo au, ia e agai tonu lava ia, ia ni lagona ma ni anavatau mo lou lava itumalo, lou nuu. O matou mai o i le Vaisigano, Fale Vaisigano, ia, lea foi e i ai ma Fili ma Puletuu, ia aemaise foi le Alataua. Masalo ua e silafia Palauli o le itumalo pito sili ona latalata o Samoa. Ioe. Ia, o tala foi na le tau gaga ai le mamao, a e alu i tua, oi, ia na ua e iloa oe foi o le isi Savaii. Ioe. Ia e lelei lava lou itumalo i Palauli e le umi na o le oso i lalo o le vaa e mafai lava ona e laa i Palauli. Ia o matou, ia e fai lava si mamao. E tele lava foi la ni fesoasoani e moomia i tua i si o matou itumalo, ia e le gata la o ni anavatau mo matou, ia ae aoga mo le, mo le itu Asau atoa, e amata mai lava i, i Asau seia paia Falelima. E, e aoga mo le matou itumalo, ia o le agaga foi ia matou galulue faatasi ma nai sui tauva o lo o, po o ai lava e tulai mai, ae e i ai le agaga ia matou galulue faatasi, i pe galulue faatasi foi aua o le a pei o le a avatu lau tala o au ou te tulai leai. O le agaga ia e fai ma le loto maualalo, ia o ai foi e tulai mai i le matou foi falelima po o le toalima lea e o, ia ae ia mafai ona galulue faatasi se e faapena ona tagaloa tusi ai le matou itumalo, ia ma nisi o sui foi o le a manuia mai isi nuu o le matou itumalo. Ae o nisi na vaega taua i o, o matou e, o aso la na silafia foi Palauli sa i ai le vaalele vaiaso uma e malaga atu i Asau ma, e ese le faigofie. O le tuliga mai o le mai mai le falemai i le taimi nei, e le faigofie. E fai o le mamao, ia e i ai taimi na o le tasi le ambulance po o le leai foi o se ambulance a le matou falemai faale-itumalo. Ia, ae tasi lea mea e tatau ona ave i le faamuamua, o le vaega lea o le soifua maloloina. So o se, so o se itumalo, aemaise lava Samoa aoao. Ia, e, o lo o naunau lava ia, ia finau le i ai o ni medivac mo Savaii ia latou. E, pe o se vaalele, ia po o se helicopter, ia po o se vaa foi lena le tausaosao atu loa i le vaa lea i le, ona o lea foi sa fai foi nai sailiiliga sa maua e 10+ i le 20+ le tau o le o le vaa a le Samoa Shipping e charter mai ai le mai pe a faapea e, ia, ae a silasila foi la i le aumai o ni helicopter pei ona tele o medevac i atunuu i fafo i totonu o itumalo pei la o Niu Sila, ia tele ia o le vaega lea po o le puse mumu la e i ai o latou e i ai helicopters. Ia e tasi lena auaunaga e vave le vave ona faatino pe a faapea e tulai mai se mai, se tagata ua mai tigaina e moomia le fesoasoani i le taumafai lea e tulituliloa mai le tatou falemai tele i Motootua. O lona itu foi lelei foi o le helicopter e mafai ona mafai ona land i so o se, pau le mea ia lelei se se leai se area e mafai ona ona land ai le helicopter. Toe taugofie atu loa i le vaalele. So o vaega uma na o la e ave foi le mafaufau, ia ma le toe faaopoopo lea i atinae sa faapena ona fai e nisi foi o sui faipule sa la e tulai mai foi le sui o le matou itumalo, ia faapena foi nisi o sui faipule sa i ai muamua i totonu o le o le Palemene, ia e leai lava se faipule e le i aoga, tofusia uma ma galuega sa fai. Ia ae o lenei auaunaga po o lenei foi tofiga, ia e le mafai ona atoatoa. Pau lava le mea ia finau ma taumafai ia faatino uma. O lo o tele lava ni, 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 ni vaega e moomia fesoasoani. O Savaii foi Palauli, Ou te tetee i le upu lea matitiva Savaii. E le matitiva tagata Savaii. O Savaii, o le upu e tatau ona fai le upu lea, pe sui le upu lea o le mativa, e le tagolima i le tupe. A o le oa lea i Savaii, i mea toto o lo o toto i fanua, ia o mea tuaolo, ia o moa, ia o so o se ituaiga mea. E te alu atu o Savaii e o atu ai tatou nei Upolu e sue mai ai ia o le i'a, o le moa, o le puaa se i tulou. E fesoasoani foi po o a ni mea e fai a tatou aiga i inei. Tele ia o le oa i o. Ae pei pau lava lena ona e tele foi mea fai a le nuu e moomia ai le tupe. Pau lava lena o vaega o lea foi e naunau ai. E tele foi ni auala e mafai ona fesoasoani i le itumalo, ia sue mai la le mea la lea o le tupe. Faaliu tupe ia tulaga o le tamaoaiga la e i ai, ia mafai ai ona fesoasoani i le tele o mea fai a le nuu, ia aemaise lava foi totonu o loto o aiga. Ia, pei o se tali atu lena i lau Afioga Palauli. 44 sui tauva tutoatasi. Ese le faiga palota lea la a tatou alu ai o le toatele o sui tauva tutoatasi. A o lea e maua o lea e te i totonu o se mafutaga o se vaega toatele sui lea e tauva tutoatasi. E le o se pati faaupufai, a o le tou mafutaga. E mafai ona aumai sau faamatalaga, aisea ua outou mafuta faatasi ai? O le a se tou tapenaga ua outou faapena ona sauni i ai pe a faapea e lelei se numera o Tutoatasi e manumalo mai le palota? Faafetai mo le faafesili Palauli. Ia, e 44 ia sui tutoatasi lea e i ai. A faapea la ua o isi itumalo lea e tailua sui, masalo po o le 32 ia itumalo lea e i ai sui taitoatasi, 32 po o le 34. Ia, o le taimi nei i le matou mafutaga, ia, e, o le numera lena lea ua latalata i le 30. Ae o lo o i ai nisi o sui o lo o valaau ma fesootai mai foi i le matou foi mafutaga e fia auai mai i le matou mafutaga. Ia, o le mafuaaga ua ala ai foi ona matou tutu faatasi, se i faasoa matou lagona. Aumai i le lagona o lea sui tutoatasi ma lea sui toatasi, ona sa faateia foi matou ina ua uma ona resitala sui, ia vaai atu e le fai se toatele. Tasi la na fesili, tasi na vaega e tali ai le fesili a le atunuu. O le a le mafuaaga ua ala ai ona matou tutoatasi? Ona tali atu lea i le numera, ona o le toatele o tagata o lo o tutoatasi. Ia sa matou faasoa, ia ma talatalanoa, ia aumai foi avatu, e tusa lelei lava nai lagona foi o lo o sui taitoatasi ia. Ia e le gata i le naunau lava e agatonu lava ia lagona i le atinae. Ia aveese ia tulaga foi o lo o tulai mai i le vaega i Vaega Faaupufai, ia ae agatonu lava matou ia i atinae ia ma agatonu lava i le issue. O a faafitauli ia e faafeagai ma le atunuu. O se pau lava na o mea lea matou te faasoa ai ma matou talanoa ai. Ia ma matou toe foi ma ma matou sua foi. Ia afai e manuia, ia e matou te o lava e mea muamua, ia e matou te faamuamua le amiotonu. Ia, e, o le upu foi lea o le amiotonu, ia, e tofu lava tagata ma le faauigaga o le amiotonu. A o le amiotonu ia fai le mea sao, fai le mea lelei, ia fai le mea tonu na ala ai ona tofia ia sui e itumalo, ia finau mo le manuia o itumalo. Ia ae aua se, aua ne i suea ai se tamaoaiga o se isi i totonu totonu o le, o le, o le, o le a foi le igoa o le pati, I mean o totonu o le, pe a faapea ua e faipule, ia aua e, e eseese uma lava lagona o tagata i le latou foi maitau i le tulai mai o sui, ia pei foi o sui o lo o tulai mai nei i le tauaveina foi o le tatou atunuu. Ae pei o le, o le matou mafutaga matua, matua matagofie le matou mafutaga Palauli, ia fai mea fiafia. Leai foi ni mea e gasu ai matou mafaufau. Na o talatalanoa lava i mea e tatau ona fai pe a manuia, ia a le manuia foi, ia o le tali lena mai le Atua. Ina mai alo, ia, e le sau fesili i le ta sui tauva. Ou te fesili atu i le poloketi, ma lea ua e lua anavatau ia e Vaega Faaupufai ia latou te toe aumaia le poloketi pe a tulai mai manuia le tatou faiga palota. O le a sau silasila o oe o le sui mai lou itumalo i le poloketi, e te lagolago e tatau ona toe aumai le poloketi? ae sa manuia ai foi lo outou itumalo i le tulaga lea poloketi o le miliona? Faafetai i Lumaiava. O le poloketi lea miliona, o se poloketi ia au ia e faafetai ia le tofa na ae i le taimi na tulai mai foi le FAST ma faatino ia lenei foi poloketi. Ia sa i ai foi le faitio, o fea aumai ai le tupe e fai ai. Ia a lea ua tatou molimauina, ua omai anavatau, ua sili mamao atu lo tupe lea sa faatino ai ia poloketi. A poloketi, ia e leai se itumalo e le o manuia ai. Matou itumalo ou te molimau atu i Lumaiava, tele ia o le manuia o le itumalo. Ia lauaitele, le gata i le nuu, ia o aoga, ia aemaise foi ekalesia. Tele le fesoasoani. E pau lava nai suiga e tatau ona fai, toe silasila i taiala. O taiala lea ia lufilufilima lelei, aua e i ai foi nai aiga e le i tofusia i le poloketi. Ia ae toe silasila i taiala. Ia au ia e tatau lava ona ave le faamuamua i e na, i tagata palota. Ona pei o tagata ia le o latou tonu ia e ana le etisi, lea e filifili ai sui ia e o i totonu e fai ma sui o itumalo. Ia, faapena foi le lauaitele e pei ona i ai le aoga o le poloketi i taimi nei i aoga, ia faapena foi ekalesia, ia ma vaega uma i totonu o le nuu. Ia, o matai, ia, o tina, ia ua oo lava i tupulaga. Ia oo foi i taaloga, ua tele lava o nuu o le poloketi o se o se initiative matua lelei. Ou te lagolagoina foi le pau lava lea, e matua ou tatalo lava ia siitia. A siitia i le $2 miliona, ia po o le $3 miliona foi, e ese le manaia. Ae tatau ai ona e i ai itumalo e tele ai o latou latou nuu i totonu o le itumalo. Ia o isi foi nuu e tele pitonuu. Ia ae silasila i se faiga ia faapena ona tofutofusia uma ia ia nuu ma pitonuu i le faasoa i le poloketi. Ia ia au le manuia i le i le toatele. Ia e oo foi la e o le isi vaivaiga na tulai mai, e i ai nai sui o lo o nonofo i o ae faigaluega i inei i Upolu, e le i manuia i le a. Ia, tasi lena vaega ua tatau foi ona silasila i ai ia le ia taiala o le poloketi. Fesoasoani i nai tagata ia e nonofo ese ona o galuega, ae foi atu lava i le itumalo ma le nuu e tautua le nuu ma le aiga. Ia, ae o le poloketi pei ona tali atu Lilomaiava, e matua lelei ia poloketi. Faafetai foi i le tofa ua ae i anavatau foi o isi foi Vaega Faaupufai, ia, i le toe aumai o latou te lagolagoina le toe faatino o le poloketi lea. Ia, pei o le toe tali atu lena ma le agaga faaaloalo. Mo toe puaa. Maua o lea ua i ai sau taumafaiga i le tatou motu i Savaii. O se auaunaga foi sili na manaomia, aemaise i Sisifo e mamao ma Apia, toe mamao ma Salelologa. A lea ua i ai se auaunaga sulufai ai le tatou atunuu i lena vaega o Savaii, mea nei o Maligi. Faafetai. Palauli, o le fuafuaga lea ua leva ona faataoto. Tasi foi lea vaega na ala ai ona, aua o le palota lea ua uma atu i le 2021, sa ou tapena ou te tamoe ai. Ia ae peitai sa matou feutagai foi ma nai tama o le matou itumalo sa sa tamoe foi i lena taimi. Ia, le afioga ia Satele ua faiilagi le folauga. Ia, aemaise lava la le afioga ia Valasi, ia le tama foi o le itumalo o lo o tulai mai i le taimi lenei. Ia, ae sa i ai foi le musumusuga, ia, ou te faaaloalo i nai tama matutua, a ua see tuaga, ia, ae tapena fuafuaga ia mo le itumalo. Lea la ua talafeuga, ua ogatusa lava le futia ma le umele i tapenaga mo le faamoemoe o le palota. Ia, a o la foi toeitiiti maea le, ia le auaunaga lea o le falemaliu, ia, po o le, i o foi i le matou itumalo o Palauli. Ia, o le agaga foi e leaga o tasi lena, tasi lena vaega e pologa tele ai le matou itumalo. A faapea nei e i ai se maliu i tua i le matou faaitu, ia, e aumai mamao ai i i auaunaga ia a nisi foi o uso, ai i Safotulafai ma Tuasivi. Ae pei la la i ai la le faamama-avega mo le matou faaitu, ia ma matou nuu lata atu, nuu tuaoi, ia e faapena ona fesoasoani ai foi i aua lenei auaunaga aua e tasi ia auaunaga taua tele i totonu o so o se vaega tonu o atunuu, e tatau lava ona i ai ni falemaliu. Ia, pei o le mafuaaga lena na ala ai ona naunau ia faatino le se tasi foi o lala o le auaunaga. Ia, lea la e le o toe mamao ae maea ia le galuega la e faatino. Ia, ae le o se polokiki. Ioe. O lau tala lena lea e fai i le matou nuu, ia aua o la e iloa e le toatele, o polokalame ua leva ona faataoto. Ioe. Ae le o se polokiki. O le polokiki ia, o le taimi o taaloga ia o le polokiki, a o le auaunaga lea e fai, ia e faatino lava ma le itumalo. O le agaga foi lea e i ai Palauli, afai o le finagalo o le Atua e filifili au, ia, e faaauau pea tautua ma nisi vaega o lo o naunau ia manuia ai le itumalo. Afai foi e leai, ia, o le tali lena mai le Atua, ae fai pea, fai pea ia le tautua foi mo le, mo le, mo le matou itumalo. Ia, o le agaga lava lena, ia, o le taua lena o le fai foi o lenei auaunaga, ia ma nisi foi o auaunaga lea o le a taumafai e fai, ia, e faapena ona fesoasoani mo le le gata o le Vaisigano numera 2, ia ma le itumalo atoa, amata mai lava i Asau i Falelima, ia aemaise foi nai o matou uso tuaoi i Salega, ia faapena foi le faaitu foi i le itu o Tane. E pei o le o le agaga lena lau Afioga Palauli, e tusa ai ma le faafesili. Ia, o le tulaga alii Motupuaa i o Samoa e fesilisili lava, o le a le aoga na aoga ai le alii lea? Faafetai. O a faailoga o se tama? E ate atu foi i lou itumalo faapea mai, o le alii lea na aoga i fea le Universite e aoga le tagata lea mo le tatou itumalo. Se i aumaia lau agavaa, o ni au atinae o lo o i ai ma auaunaga. Ia, faafetai. Ia, e ese le taua o le faafesili. Ia, o le talitonu lava o le agavaa muamua lava i loma i au, o le faamaoni ma le alofa. O le agavaa muamua lava lena. Ioe. Aua po o le fai mai e tele ni au tupe, tele au pisinisi, pe ova lou atamai, ae a e le faamaoni ma e alofa, ia e maumau lava le taimi e tauave ai ia le nofoa po o le fua foi a le itumalo. O le faamaoni i le itumalo, ia ma alofa i le itumalo. O agavaa faaleaoaoga, ia na amata lava le olaga aoga i Malifa. Sa i ai le taimi sa i le aoga a le Pope, ia faasolo atu i Malifa. Ia a o le olaga la o kindergarten sa ola atu i le matou nuu i Sataua. Ia, sau loa la, malaga mai loa lea o le tina i Apia, ia, aoga mai laia i, sa amata i le aoga a le Pope, ia, faasolo mai laia i Malifa, ia, o Leififi, ia, ma oo atu ai foi i le Kolisi o Samoa, ia, na maea le Kolisi o Samoa, ia, ona faapena laia ona oo foi i o i le aoga lea o le Matata Eseese, Polytech. Ia, o lo o i ai la le Diploma of Business Tourism i ina. Ia, o lo o sa maua foi le sikolasipi i atunuu i fafo i nisi foi o aoaoga, ia ona lea e maua mai ai le Diploma i le Mechanical Engineer, ia faapena foi o le Nautical Science ma le Marine Engineering. Ia, o lo o i ai foi le Bachelor of Commerce, ia, mai le tatou University foi i, ia, ma nisi foi ia o, ia o le olaga finau lava, ioe. A na faapea foi la e leai pisinisi, ia e le gata i i le aoga aua e leai lava se isi e le fia aoga pea. A ua latalata i le 30 tausaga o fai pisinisi. Ia o pisinisi foi fai, ia o pisinisi lava o lo o ataata ai le manuia o le Atua. E leai ma se pisinisi o gau, Lilomaiava, ioe. O pisinisi ola lava pisinisi ia e fai. Ia e eseese foi pisinisi e fai, e pei foi o le auaunaga lea e saunoa mai ai le Afioga ia Palauli, ia ai foi ma isi auaunaga o lo o faatino e fai ai pea le service mo le malu o le atunuu. Ia, ae pei ona avatu foi le tala, o le auaunaga sili lena ona taua, ia, ia o au o se tagata e tumu le alofa leaga e ola mai le aiga alofa. Ioe. Ia, o le fatu na toto e tuaa, ia o lea lava e faaauau pea. Ia, o se tali atu lena Lilomaiava. Ia, aumai sou finagalo o la e faafogafoga lou itumalo e taualuga ae le tatou faatalatalanoaga, ia, aua le faamoemoe o lo o alo atu i ai. Ia, faafetai Palauli. Ia, tusa ai ma le faafofogaaga foi a si ou itumalo pele, Vaisigano Nu.2. Ia, e le toe oo lava se tala i paia ma mamalu o le tatou nuu, amata mai Paepae seia paia ia Maota ma Falevao ma Tua le Tuu i Faupapa. ia aiga foi ma Sataua, ia aumaia le tou faatuatuaga. Ia e ta te le gagavale pe manatu faatauvaa foi i le tama o le tatou itumalo le Afioga ia Valasi, ia aemaise foi nisi o uso o lo o matou tauva. Ia e talitonu foi e eseese uma o matou lagona, ia e eseese foi uma auala o lo o matou naunau e finau ai mo le manuia ia ma le lelei lauaitele o le tatou itumalo. Ia o le tatalo, ia nai o tatou aiga, ia talitonu o lenei taimi e e le o i ai tele se mau se e le o lo o taoto lava le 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 mautonu foi ona o tulaga o feteenaiga lava i lagona ia ma manatu foi i le lagolago lea i Vaega Faaupufai. Ia, o lou lava talitonuga, e lelei uma lava Vaega Faaupufai, a o le mea sili ona taua, e taua le tagata. O le tagata e filifili, ia, e tauavea ia le nofoa o le itumalo. E 5 tausaga o le nofoa, 5 tausaga o le nofoa. Ia, e moomia foi le filifili ma le atamai ma le poto i se tagata, ia, e agavaa, ia ma se tagata e faamuamua le itumalo, ia aemaise foi tagata e alofa i tagata o le itumalo. Ia, ou te le fai atu a ia au se atoatoaga, ia, ae pau lava lena o lau tatalo, e le masani ai ona ou tauanaua se palota. Masalo ua outou silafia ua maea ona ou oo atu i totonu o tatou nuu e tolu i totonu o le tatou itumalo, ou te le tauanaua le tofa ma le faautautaga a Tapaau, o aiga, ia, aemaise foi le nofo a Tula. Ae o lou lava ia tagata, afai e tou te silafia, ia, ua i ai se aoga mo Tupuaa mo outou, ia pe tou te talitonu foi e tele ni aoga mo Tupuaa mo le tatou itumalo, ia, aumaia le tou faatuatuaga. Ia, pau lava lena o se agaga, tatalo atu ai i le tatou itumalo, faamanuia tele le Atua, faamanuia tele le Atua i le tatou itumalo, amata mai lava i le au matutua, le au lauao sinasina seia paia o tatou fanau, i ai le agalelei o le Atua.